Good afternoon, everyone. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. We're delighted that you could all be with us today. I'm Karen Severance. I'm the chair of the... I should have started this way. Sorry, I forgot that. I'm the chair of the film committee, and our interpreter today is Mihoko Imai. はい、皆さん、本日は外国特派員協会にご来場いただき誠にありがとうございます。私はキャレン・セバンスと申します。こちら FCCJ のフィルムコミュニティの委員長を務めております。通訳は今井美穂子が務めてまいります。And we are really thrilled today to, of course, welcome with us director Ryusuke Hamaguchi and actor Hitoshi Omika. They've just returned from Venice. はい、で今回は、濱口竜介監督、そして、本作の主演を務めていらっしゃいます、大美香均さんをお招きしております。ベネツィアから、帰られたところで帰国されたところであります。And as you're all aware, over the weekend, Mr. Hamaguchi received the Silver Lion Grand Jury Prize for his new film Evil Does Not Exist at the 80th Venice International Film Festival. The film is a quietly powerful eco-fable that highlights the encroachment of capitalism in a rural area not far from Tokyo. はい、これは皆さんすでにお聞き及びのことと思いますけれども、本作「悪は存在しない」は第80回ベネチア国際映画祭にて銀獅子賞審査員大賞を受賞しました。本作は東京からほど近いとある地方にて資本主義がコミュニティを侵食していく様を描く静寂ながらも力強い偶話であります。And with this latest award, Mr. Hamaguchi became the first Japanese filmmaker since the legendary Akira Kurosawa to win prizes at the world's top 3 film festivals in Venice, Berlin, and Cannes, as well as an Oscar at the Academy Awards in the United States. Even more amazingly, Mr. Hamaguchi took only 3 years to achieve this feat, whereas it took 30for Mr. Kurosawa. 今回ベネチア国際映画祭で受賞したことで濱口監督は黒澤明監督に次いで世界三大映画祭、つまりベネツィア、ベルリン、カンヌ映画祭での受賞かつアカデミー賞の受賞という快挙を成し遂げた初の監督となります。さらに、驚くべきことに、この快挙、黒澤監督の場合30年かかったわけですけれども、濱口監督はこれをわずか3年で成し遂げたということになります。So, before we hear from Mr. Hamaguchi, I'd like to first say congratulations. ということで受賞おめでとうございます。And introduce the producer of the film, Satoshi Takata. And he's going to bring with him something very special. はい、そして今回、会場の方にプロデューサーの高田聡さん、いらしていますけれども、ちょっと一瞬ご登壇いただきましょう。So we will leave it sitting there so that you can all admire it. Now let me ask Mr. Hamaguchi to, I believe he has a statement from his collaborator Eiko Ishibashi. And first we'll begin with that statement from him, and then he'll comment on the award. はい、ということで、受賞のコメントを後ほど、監督からいただくとして、まず、本作のその音楽を手掛けていらっしゃる石橋英子さんからコメントをお預かりしておりますので、これを監督に読み上げていただくことにまずなります。Yes.
let me take advantage of this delay and ask that even if you have seen the film, let's avoid spoilers today. Okay? はい、ちょっと音声の、調整をさせていただいている間に、一言、注意申し上げさせてください。本作もしかしたらすでにご覧になっている方いらっしゃるかもしれませんが、作品の内容に触れるような作品の展開内容が分かってしまうような、質問はお控えいただきますようよろしくお願いいたします。Also, meanwhile, please get your questions ready. And I will ask that you please refrain from making long comments and just ask one question, okay? はい、ご質問に関しては、1人1問までとさせていただきますので、端的に、簡潔に、お聞きいただきますよう、よろしくお願いいたします。But first, let's hear from Mr. Hamaguchi. はい、大丈夫ですか。はい、それでは監督からお願いします。はい、悪は存在しない、監督を務めました濱口竜介です。この度は本当に、お暑い中お集まりいただきありがとうございます。そのベネチアでお見かけした顔もあるので本当にお互いお疲れ様ですというふうに申し上げたいと思います。So, ladies and gentlemen, thank you very much for joining us this afternoon. And I am once again the filmmaker of Evil Does Not Exist. I appreciate all of you coming this evening. There are a few familiar faces that I think I've met back in Venice, and I thank you very much for coming again. はい、今カレンさんからお伝えをいただきましたように、まず石橋英子さん、石橋英子さん本作で音楽を担当されているんですが、共同企画者でもあります石橋英子さんから、コメントをいただいておりますので、それをまず紹介したいと思います。So I have a few comments that Miss Eiko Ishibashi, who did the music for this film, has offered. So I would like to read what she has written. She was not only just the music, not only did she do the music, but she was a co-collaborator in embarking upon this project with me. はい、では、読み上げます。この度は悪は存在しないが本当に素晴らしい賞をいただき、驚きと喜びの気持ちでいっぱいです。I am filled with so much surprise and joy to hear that this film, Evil Does Not Exist, has won these wonderful prizes and awards. 私がライブ用の映像を濱口さんにお願いしたことから始まった企画ではありましたが、濱口さんやキャストやスタッフの皆様、ロケ地などで協力してくださった皆様のご尽力でこのような素晴らしい映画になったこと、またそこに至るまでのプロセス自体がすでに私にとってかけがえのない宝物のようでした。This project started when I asked Mr. Hamaguchi to create visual material for a live performance, a live music performance that I was to do. But thanks to the efforts of Mr. Hamaguchi, the cast and crew, and everybody who helped on location, it became such a wonderful film. The entire process itself has become an experience to treasure for me. すでに各映画祭などで賞賛を得て話題になっていた濱口さんがまるで何も起きなかったかのように何もないところから新しいことにチャレンジされるということは並大抵のことではなかったと想像します。そして全くどうなるのかわからない企画に協力してくださったプロデューサーの高田さん、キャストやスタッフの皆様の努力も決して尋常ではなかったと思っております。I can imagine what an ordeal it must have been for Mr. Hamaguchi to embark upon something completely new after having garnered such attention and having received countless accolades at film festivals and award ceremonies. I must also extend my appreciation to our producer, Mr. Takada, the cast, and the crew for coming together for a project having no idea what the outcome might be. I imagine what effort
it must have taken to commit to this project. 今年の冬にロケハンをしていた濱口さん、主演の大美香さん、カメラマンの北川さんと鍋をつついたことが昨日のことのようです。It seems like only yesterday that I was on location with my director, Mr. Hamaguchi, the lead actor, Mr. Omika, and the cameraman, Mr. Kitagawa, and we were all enjoying potluck together on the location in winter. 賞をいただいたということは、今まで以上に地道に仕事をしろと言われていることなのだなと感じており、その先にまた素晴らしい出会いやチャレンジが待ち受けているのだと信じていますし、この映画がもたらした体験は、まさに心からそのように信じることができるような体験でした。音楽家として新しい試みへ踏み出す力をくださいました。I take this award as a sign that I must work even more diligently than before, and I believe that this will lead me to further encounters and challenges ahead.The experience I've gained through this film has given me such a sense and has offered me a sense of conviction as a musician to march forward. 演奏で参加してくださったジム・オルークさん、山本達久さん、ミオさん、内田麒麟さんにも感謝いたします。ありがとうございました。石橋英子。And I would also like to extend my heartfelt appreciation to Jim O'Rourke, Mr. Tatsuhisa Yamamoto,Mio and Kirin Uchida for their participation in the performance of the music for this film. Thank you very much. 今石橋さんからのコメントを読み上げましたけれども、ほとんど付け加えることがないぐらい、もう私も全く同じような気持ちでいます。本当に素晴らしい賞をいただいて、そのことで、作品の形はもちろん変わらないわけですけれども、自分たちが地道に、何もないところから始めたような企画というものが認めていただき、そしてこれからも地道にやっていきなさいというふうに背中を押されたような気持ちでおります。So that was comments offered by Ms. Eiko Ishibashi, and I have nothing much to add to these comments as I harbor and share the same sentiments with her. I am very appreciative that this film has received such wonderful praise and appreciation, and I also take it as Ms. Ishibashi has commented. I also take it as a message to march forward with a sense of resolve and work diligently, continue to work diligently as a filmmaker. I am very thankful that a film such as this one, which began from really nothing, I'm thankful to the fact that it has received such high appraisal. で石橋さんの、いただいたメッセージの中で十分に感謝されていない方が一人いらっしゃいます。それは、石橋英子さん、ご自身です。石橋さんの、発案から始まった企画ということもありますが、何よりも石橋さん自身の音楽が、作ってくださった音楽、もしくはずっと石橋さんが続けていた、音楽活動っていうものが、自分自身にとっても、導き手になってくれたような気がします。自分が今まで体験したことがないような映画作りというのができたような気がしています。One person that Ms. Ishibashi does not extend her appreciation to, and to whom appreciation is worthy, is herself, Ms. Ishibashi herself, I think. This project really started from an idea that she had, and it was, I found her music that she created for this film, and also the career that she had paved as a musician throughout all these years. These have taught me and have guided me in a completely new type of filmmaking, a type of filmmaking that I had not experienced before. So for that, I am very thankful. でその不確かな、旅のようなものに付き合ってくれた方たちにも、感謝をやはりここで申し上げたいと思います。特にここにいらっしゃる、大美香さん主演でもありますけれども、最初はスタッフとして、参加をしていただく予定でしたが、主演となりまして、見事に役目を果たしてくれました。他のキャストの皆様、そして、カメラマンですと北川義雄さんは、一番最初から付き合ってくださいましたし、他の、スタッフの方たちも本当に献身的に、仕事をしてくださいました。この場で改めてお礼を申し上げたいと思います。I would also like to extend my appreciation to all the cast and crew who had joined me on this journey without, again, knowing much about what the outcome would really be like.
I would also like to extend my appreciation to my fellow collaborator here, Mr. Omika, who was originally joined the project as a member of the crew, but we ultimately decided to have him, or to cast him as the star of the film. I'm thankful to him as well as the other cast members, and especially my cameraman, Mr. Yoshio Kitagawa, and all of the other cast and crew who have really put their heart and soul into this film and have contributed a lot. そして、石橋さんのコメントにもありましたが、実際に撮影をした、地域で、協力をしてくださった皆様、取材に協力してくださった方々、ボランティアとして参加してくださった方々、キストラスとして参加してくださった方々にも、お礼を申し上げます。本当にありがとうございました。皆さんのご協力なくしては、完成しない作品でしたし、このような評価もなかったと思います。I must also extend my appreciation to all of the residents of the local community where we shot the film for their collaboration in our research and in the shoot, and the many volunteers who also contributed to the film in the local region. Without their help, without their contribution, I don't think I would have been able to complete this film, and without their help, we would not have received the praise that we have received. 最後に、この映画を見つけて、このように評価をしてくださったベネチア国際映画祭と、審査員の方々にも、お礼を申し上げます。本当にありがとうございました。And I would also finally like to extend my appreciation to the jury members of the Venice International Film Festival for providing us with this award. Thank you very much. Now we'd like to hear from Mr. Omika about his experience being a crew member and suddenly becoming the star of an award-winning film. はい、それでは大美香さんにお伺いします。先ほど監督もおっしゃられていましたが、当初はスタッフとして参加する予定が、急に主演ということになったわけですけれども、これについてお話しいただけますでしょうか。はい。そうですね。最初は一緒にシナハンしていく時に僕がドライバーで参加していたんですけれども、その流れというか、で、自分が出るということになって、で、出る側の経験はほとんどなかったんですけれども、それが可能になったのは、参加してくれたスタッフの皆さんとか、一緒にカメラの前にいたキャストの方と、現地ですごく協力してくれた皆さんの作り上げた環境が、初めてでもできた要因というか、その方たちが作った環境によって、できたことだと思っております。この場を借りて感謝したいと思います。ありがとうございました。So as my director had just mentioned, I was originally part of this project as a crew member. I was one of the drivers, or a driver, as we were location hunting for places to shoot the film. But it just so happened that they decided that I was going to be the lead, or the protagonist of the film. I have not had that much experience appearing in front of the camera, but I think this was made possible because of the wonderful environment that all of the staff, or all of the cast and the crew created for all of us on set or on location. Without their help, I don't think this would have been possible. So I would like to take this opportunity to extend my heartfelt appreciation to them. それと、そうですね。これはこの現場にも参加していた録音で参加していた松野泉さんがクランクアップした時に言っていたんですけど、この現場は稀にあるご褒美みたいな現場だったって言っていて、本当に僕もそう思ったし、準備撮影とすごく楽しかったです。ありがとうございます。And also our sound recorder, Excuse me, our sound mixer, Mr. Izumi Matsuno, had also mentioned the fact that this was kind of a treat to
this whole process of making this film, and that he was very thankful to all the preparation that went into the production. ベネチアでは、石橋恵子さんとなんかご飯を食べたり街を歩いたりしたんですけど、それもめちゃめちゃ楽しかったです。Back in Venice, I was able to enjoy going out to meals and walking along the streets in Venice with Eiko Ishibashi, and that was a lot of fun as well. 以上です。That's all from me. Thank you very much. All right. There are so many of you here. I know you all have questions. So please raise your hand, and then when you're called, come to one of the microphones on either side. Who would like to start? Yes. それでは Q&A に移りたいと思います。ご質問のある方、マイクまでお願いいたします。ベネチアでのプライズおめでとうございます。ラジオフランスの特派員で西村と申します。一点お願いします。直接今回の映画についての質問ではなくて、映画業界についての質問です。映画業界でもフリーランスが多い、7割ぐらいはフリーランスだと思うんですけれども、特にスタッフですが、来月の1日からインボイス制度が始まります。そのフリーランスの人たちは非常に心配している。映画業界でも同じような懸念があるのでしょうか。濱口監督もやはりスタッフにとってはちょっと危険性があると思っているのでしょうか。ありがとうございます。So we have a question from Ms. Nishimura from Radio France. And this is a question about the film industry in general, and not particularly about this film. But in the Japanese film industry, I believe that about 70% of the people working in the industry as crew and so forth are freelancers. And the taxation system is going to be changing in Japan beginning from the 1st of next month. It is the so-called invoice system, which is causing a lot of controversy because it is detrimental to these freelancers and small business owners. And I'm wondering if our director also has the same qualms or the same worries. What does he think about this? ご質問ありがとうございます。で自分自身もフリーランスの監督ですので、この制度のことは他人事ではないとは思っています。ただもう本当にお恥ずかしい話ですけれども、この制度のことは何度かどうもこれは結構重要な問題らしいっていうことで読んだりいろんな記事を読んだりしてるんですけど、よくわからないっていうのがすごく正直なところなんです。一体なんでこういうことをしなくてはいけないのかっていうこともよくわからないし、今まで何が問題であったのかっていうこともあまりよく分かってはいないっていうのがまず第一のポイントですね。I myself am working as a freelance filmmaker in the film industry, and of course the change to this system is a personal issue to me as well. And so therefore I've read about this and looked into this, but to give you an honest answer, I really do not quite understand what this is all about, why these changes are necessary, and what was the problem up until now. So that would be my honest opinion at this moment. なので、この件に関しては、本当に感情的な側面でしか言えないんですけれども、ごくシンプルに嫌だなっていうことを思っています。それは本当にそんなことが本当に必要なのですかっていうことを、行政の人には問いたいし、おそらくそれなりに何度も説明していますっていうことだとは思うんですけれども、それでも合点がいかないから、そうして質問するのだということだと思います。で、おそらくそういうことが本当にたくさんあって、非常に我々は今困っているっていうのはこれは確かなことだと思います。我々は確かな情報みたいなものが十分に与えられない中で、どこか自分たちの生活の糧をむしり取られているような感覚は持っています。でそれはいつか何かアメリカではストライキとかそういうことが起きてますけれども、そういうことにもつながりかねないような何かではあるのですよということは申し上げたいと思います。
And therefore, I really can only speak emotionally about this issue, but quite simply put, I do not like what is happening right now. I really wonder as to why this is a necessary change, and I think the fact that these questions about the system keep popping up is only a reflection of the fact that not enough explanation has been made to those parties involved. And so, yes, we are indeed in quite a troublesome situation, I think. And I have this feeling that there's something being taken away from our livelihood without much explanation. And I think this kind of situation would perhaps lead to something like what is happening in America, for example, with the writers and actors going on strike. Next question. Yes. Yes. And then the next person. こんにちは。お疲れ様です。この度おめでとうございました。共同通信文化部というところで記者をしている加藤と申します。加藤明と申します。よろしくお願いします。私がお伺いしたかったのは、今回の映画が石橋英子さんの音楽から、そのプロモーションの映像、プロモーションじゃない、パフォーマンスの映像を撮るために、始まって、あの映画になったという、情報を伺って、魔法のような、とてもなんだかすごいことが起きたように私は感じているんですけれども、具体的には、その石橋さんのアイデアの中にストーリーがあったのか、それとも音楽を聴いて濱口さんの中にあった社会への問題意識がこう溢れ出たのか、何かその辺の具体的なプロセスみたいなものをお伺いできればと思いました。というのと、大美香さんにも、大美香さん非常に演技の中で体の身のこなしが何か自然に重たいものを運んだり巻き終わったりというところが何かただものではないなと思ったんですけれども、何か武術かなんかをされていたり昔ラグビーでフォワードだったとか何かそういう秘密はあるのかなと思ったんですけれども、それをお伺いできればと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。So we received a couple of questions from Mr. Kato Akira from Kyodo Tsushin. Now, our director has just mentioned right now that this was a joint project that was done in collaboration with Ms. Eiko Ishibashi. And it was very interesting to discover how it was originally, it started out originally with our filmmaker or our director here being asked to create visual material for her live performances. But which became this wonderful feature film, which amazes me, he says. And so I'd like to know, he says, how did the idea of the story come about? Was this something that Ms. Ishibashi had told you about, or was this her idea? Or was it that you, Mr. Hamaguchi, when you listened to the music, it inspired you to perhaps make commentary on the problems that you perceive in society today? Can you tell me about the process? And to Mr. Omika, my question is, you bring a wonderful physicality to your character in the way that you chop the wood and you carry around heavy things in this vast natural background. And I'm wondering, have you had any physical training, martial arts perhaps, or maybe you were a rugby player at one time? Can you tell me about that? So from our director. ご質問ありがとうございます。本当におっしゃる通り、なんていうか摩訶不思議な、始まり方をしている映画ではあります。一番最初はもう本当に2年前にその石橋英子さんからライブパフォーマンス用の映像を作ってほしいという依頼だけがありました。内容はどのようなものでもいいということで始まって、1年ぐらいやり取りをしました。そうは言っても何か石橋さんが求めていらっしゃる映像があるのではないかと思って、自分としてもなんというか腹の探り合いみたいな、局面もあったと思うんですけれど、1年というかもう半年ぐらいですかね、半年ぐらい前に、ようやくでも1年前か1年ぐらい前にようやく本当にどうも、石橋さんは私が作る、物語であったり映画であれば、何でも受け入れてくれるような用意があるんだなということが分かって、ようやく、その映画作りの軸が定まってきました。So indeed, this was a very interesting project, and to tell you about how this all unfolded,
As I mentioned, it was about 2 years ago that Ms. Ishibashi came to me and asked me to create visual material for her live performance, or the live performances that she was going to do. She had told me that really anything that you create will be fine for me. And so I had communicated with her across the span of about a year. But I was always wondering, what was it exactly that she was asking of me? There must be something, I thought. So I was trying to fish for the answer to that. And then it was about, I think, 1 year ago that I finally understood that really she was okay to let me do whatever I wanted to do, and therefore I decided to create a feature narrative out of this. で、本当に何をやってもいいっていうことが分かると、その自由っていうのは結構荒野みたいなものだったので、何か限定性が欲しいということで、石橋英子さんの音楽に合わせて作るのであれば、石橋英子さんの音楽が生まれている場所の近くで撮るのが良いのではないかということを考えました。なので石橋さんが実際に音楽を作ってらっしゃる場所の近くで、何か彼女の音楽と合うような素材がないかということを探し始めて、そこにでもとても豊かな自然があった。でそれがとても彼女の音楽とも合うと思ったので、それがまず最初の題材になりました。And since I was pretty much left to do whatever I wanted to do, I rather wanted to work within certain parameters. So this is when we decided that we would create the film, or we would set the film where Ishibashi-san is based in creating or composing her music. And the region or the location happened to be a very wonderful location that was lush with nature, and I was wondering what kind of material would go with that. Or I realized that the material I was trying to create really meshed well with the environment. で、その自然を撮ると決めたんですけれども、単純に自然を撮っているだけでは本当に10分も20分も見ていることは難しいだろうということを思いまして、やっぱりある程度人間が関わってこないといけないということで、じゃあ一体どういう人間の関わり方があるだろうっていうことを、やっぱりその場で取材をしていて、この映画の中で描かれているのと同じような出来事があったということを知りました。都市から来た人間が、レジャー施設を作ろうとして、ただそれが非常にずさんな計画でっていうような、出来事があったと聞いて、これは本当に現代的な話だなということを思って、それで一つの物語にしていくことを決めました。And if you were to just show sceneries of nature, you could do that if the running time were, for example, 10 or 20 minutes, but we had to create a feature film here. And this is where I decided to, or where we decided that we would have to depict characters in the film and the relationship between the characters. And throughout our research, we found that what happens in the film actually was something that happened in the region. In other words, people coming in from the city had these plans to create or construct a leisure facility, but the plan was very, very haphazard. And I thought this was a very contemporary story to tell, so we decided on this narrative for the film. そうやって脚本ができていって、今年の2月3月に撮影がされました。で編集も終えたものを石橋さんにお渡しして、テーマソングを作っていただきました。ちなみに音楽自体は何曲か撮影前にもらっていてイメージもあったんですけれども、実際に何度も使っているこのテーマソングというのは石橋さんが実際の映像を見て作っていただいたものです。そうやって音楽と映像を実際に具体的にやり取りしながら、それが手紙のやり取りのようにして最終的に一つの作品になっていったという感じでした。自分にとっては本当に音楽的にセッションしているような、そういう感覚で進められて、それは本当に自分にとっては得難い体験だったと思います。And so we went into principal photography. We went into production in February or March of 2023 this year. And after having completed the production or the shoot, I handed over the edited film to Ms. Ishibashi, on which she based the theme song of this film. She had offered me a few tunes beforehand so that I was able to create a certain image that would go with the music.
But the theme song that we hear again and again in the film was something that she had composed after having seen the film. So it was this kind of very collaborative correspondence through which the film was completed, and it was almost like a musical or a session between musicians for me, and it was very indeed a rare experience for me as a filmmaker. Before Mr. Omika responds to his question, I just want to mention too that the original footage that was shot has also been assembled and will accompany a performance by Ms. Ishibashi in Ghent, Belgium next month. So he actually did the job that he was first asked to do. キャナデさんからちなみに申し上げますと、もともと依頼されたその映像、オリジナル、映像ですね、これ実際に石橋さんがそのベルギーのゲントで、パフォーマンスを予定されているんですけど、実際に使用されることになりますので、もともとあったご依頼はちゃんと成し遂げているということになります。And Mr. Omika, yes. 大美さんお願いします。まず武術みたいなことはやっていなくて、でもそう見えたなら見ていただけたならよかったなと思いました。聞いていてありがとうございます。で、はい、なんか薪割りを教えてくれたのが現地で、主に藤森先生っていう方と藤尾さんって方と未来さんって方になんか現地の生活とか、なんか山を歩ってる時のなんて言うんでしょう、視点とかなんかそういうものを教わって一生懸命やりましたという感じです。ありがとうございます。So thank you for the question. I don't have any martial arts experience particularly, but if it appeared that way, I'm very, very thankful. That makes me very happy. As for chopping wood or the life that we show in the film, we had some people who had taught us or had kind of pulled us through the ropes. We had a certain person called Fujimori, which we refer to as Fujimori Sensei, Mr. Fujio, and Miss Mirai. Mr. Mirai, excuse me, who had taught us how to go about living in that environment and how to perceive things as you walk through the mountains and so forth. And so with their help, we were able to kind of put our all into creating these characters who lived in this region. And I must say he's 3,000% convincing in his role. 非常に大美香さん説得力があるということで、説得力3000% ということです。Okay, next question. Yes, in the front and then in the next row. Yeah. 日刊スポーツ村上です。おめでとうございました。ありがとうございます。冒頭の司会の方のご説明にもあったんですけど、やっぱりこの4つのタイトルを取ったのが3年、実際2年半だと思うんですけども、どうしても黒沢さんとの比較というようなことも日本でも海外でもされるような状況かと思います。ちょうどベルリン取った時のですね、ちょうど取材の中で僕が質問させていただいたときに、その世界の評価が高まっていることに関してどう思っているのかっていうふうに伺ったときに、それは周りが決める、評価は周りが決めることなんですと。で今回もそのベネチアの会見のときに、アジアのものが1本しかなかったことに関しては、他のものを見てないから、自分らの位置づけはどうかわからないけどもっていうコメントされてましたけども、ここに至って、これだけの評価を世界から受けて、こういうなっていることをご自身で受け止めているのか、でその中でもうドライブ・マイ・カーの時はちょっと疲れたからしばらくちょっと休みたいとおっしゃってたのが、もうこういう作品できているわけで、もう次に進めたり、次の作りたい作品、今回は自然とね、そういう癒しがノイが作りたかったものが作れたとおっしゃいましたけど、今度作りたいテーマみたいなのあるのか教えてください。So this is a question from Mr. Murakami from Nikkan Sports. And as Karen, our MC, has mentioned just now, it was indeed all of these awards at these 3 major film festivals plus the Academy Award. It was indeed quite something, because it took, again, Mr. Kurosawa 30 years and Mr. Hamaguchi, I believe it only took actually 2.5 years to attain this feat. Now, when I asked you a question at the Berlin Film Festival about your gradually garnering attention in the international scene,
You mentioned something to the effect of, well, this is something that I cannot really help. I just have to leave how people perceive my work to everyone else. This time around, how do you perceive your being awarded this award? Because there was only one Asian film in the competition, and you, I believe, had mentioned that it's really hard to ascertain as to what position we are in. But once again, Mr. Hamaguchi, how do you perceive having won this award and the accolades? And also, I believe you mentioned that you wanted to take a break for a short while, but again, here you are, immediately embarking upon your next embarking upon the film that we're about to see. This one right now. Evil Does Not Exist. And this time around, you are depicting nature. And we're wondering what other themes do you have in mind that you might want to embark upon in the future? Do you want to go right ahead and create your next film? So tell us about your plans. はい、ありがとうございます。2つ目の質問の方が、答えるのが、シンプルなので、先にお答えしますと、ドライマイカーの後、それなりに疲れていて、休みたいと思っていたのは本当ですし、実際半年ぐらいは何もしないで休んでいたと。で、一方で、このプロジェクトを進めたのは、これ自体が一つ、休むこととそんなに自分の中では違わないというか、なんか回復するプロセスだっていうことですね。自分の中では、何か映画を作りながら、単にアウトプットをするだけではなくて、インプットをするような、そういう映画制作が、必要だったと思っているんですけど、この悪は存在しないは、結果的にそういう、作業だったということです。So to answer the latter half of the question, it was indeed true that I needed a break after Drive My Car, and that I really did do nothing much for about 6 months, for about half a year. But this project, I would say, was kind of part of my rest and recovery process. It was just a way for me to output something while also inputting something. And it was something that I did indeed need. ただこの映画が自然と癒しの映画として、なんていうんですかね、情報が行き渡ってしまうとちょっと、詐欺みたいになる気がするので、自然の映画であることは間違いないんですけれども、癒しがあるかと言われると、それは特にないというとあれですが、癒される時間帯もあると思いますが、癒されるだけではない、映画かなとは思います。で次のプロジェクトがあるかということに関しては、準備はしてますが、これと同じように十分に、インプットを得られるような形で続けていけたらいいなということを思っています。And our gentleman just mentioned that this is indeed a film about nature, and this is a soothing film about nature, relaxation, and so forth. How our director says we would be kind of duping our audiences if we were to label the film as such. Of course, there are relaxing and soothing scenes in this film, but it is not just about that, of course. As for my upcoming projects, I am indeed in preparation for a future project, but I think I need a little more input before we move forward, so I'm just gradually proceeding with that project while getting all of this input. はい。で評価ということに関しては、これは周りがしていただくことっていうのは変わりませんけれども、黒澤明監督、とても偉大なお名前を引き合いに出して、いただくような状況になったので、なんだか申し訳ないような、気持ちでいるというのが、正直なところです。And as for the accolades, I would say, well, to hear my name in the same sentence as the great Mr. Akira Kurosawa, I feel a bit uncomfortable and sorry. でなぜそう思うかと言いますと、やっぱりその黒澤明監督、三大映画祭での受賞と、おそらくそのアカデミー賞での受賞ということも含めておっしゃっていただいているんだと思うんですけれども、内容が結構違うということですね。その羅生門が金獅子賞、隠し撮りでの三悪人が銀熊賞で、影武者がパルムドールということで、しかも7人の侍は銀獅子賞も取られていると。なので、その4つの賞を取られていて、さらに2つは最高賞であるということで、やっぱりそこは全然違う。もうスケールが違うという気がしています。
比べ物にならないとまでは申しませんけれども、比べていただくことでかえって、黒澤明監督の、その成し遂げたことの、スケールの大きさっていうものがあらわになるっていう、そういう感覚を持っています。で、時期に関しても、30年間にわたって、その賞を取られたっていうことは、どれだけその黒澤明監督が、長く質の高い仕事を、続けてこられたかということなので、自分はこれから先本当にどうなるんだろうっていうことに、震えているようなところもあるので、自分もできるだけ長く、評価をいただく必要はないかもしれませんが、長く、映画を作り続けたいなということを思っております。And the reason why I harbor these sentiments is that, of course, everybody is comparing me to the great Akira Kurosawa because of these 3 awards at 3 major film festivals, international film festivals, and the Academy Award. But I think it's not quite the same. To mention the awards that he has been garnered, for Rashomon, he won the Golden Lion Award, and for Kagemusha, he won the Palme d'Or, and then for the Seven Samurai, the Silver Lion Award. I think the scale that we are talking about here is quite different from the accolades that I have received. So I don't think it would be fair to draw a comparison, but if a comparison is to be drawn, I think it only serves as a reminder as to the scale and the achievements that Mr. Kurosawa has achieved. And the fact that this took 30 years for him to achieve is just a reflection of the fact that he had longevity and he was able to constantly produce quality, high quality work throughout these decades. So when I think about my own career going forward, I am rather trembling to wondering whether this is actually going to be possible for me as well. I am not desperate for any accolades in particular, but all I wish for is to continue making films and have longevity. Okay, let's go on. Let's go on. Yes, next question. Yes. And then Koga-san, you'll be the last one. テレビ神奈川の柳田と申します。この度はおめでとうございます。先ほど冒頭のご挨拶の中で、これからも地道に続けなさいという言葉が、背中を押されたという言葉がありました。これからも地道にということで、浜口さんの原点である横浜市の、東京芸術大学大学院で学んだ映画作り、こちらにつながってくるのかなと思うんですが、改めてその学んできた浜口さんの原点がこれだけ各国各世界で評価されている、何が評価されているというふうに感じていらっしゃいますか。はい、ありがとうございます。So this is a question from Mr. Yanagida from Television Kanagawa, and our director has mentioned that this is really, all of this has served as encouragement to work further diligently as a filmmaker going forward. But considering the fact that your roots come all the way from your college years, where you studied filmmaking, I believe, at the the name school, the name is Tokyo University of the Arts. I'm sorry. Once again, can you tell us what do you think it is about your filmmaking that is receiving such accolade? はい。その東京芸術大学の大学院映像研究科というところで、黒澤清教授の下で特に、学びました。でこのことはおそらくその先ほどの質問とも多少関連するとは思うんですけれども、我々の世代というのは日本映画の黄金時代、その撮影所の時代から遠く隔たったところにいるわけですね。その黒澤明監督であったり、小津監督、溝口監督、成瀬監督らがいた、その時代とははるかに隔たったところにいて、で東京芸術大学の大学院映像研究科というのは、この設立に携わった堀越健三さんがおっしゃっていたのは、小さな撮影所を作るんだと、もう一度その小さな撮影所を作り直すような気持ちで、立ち上げられた教育機関です。そこには
監督だけではなくて脚本、プロデュース、撮影、編集、美術、録音とあります。で、今回も特にその撮影の北川義雄さんとか編集の山崎梓さんは、そちらの出身でもあって、自分と一緒に勉強していたとか一緒に実作をしていた仲だったので、そういう点ではその堀越さんや黒沢さんが、黒沢清監督が教えてこられたこと、やろうとされたことは、多少実を結んでいるところはあると思います。To go back to my graduate college years, I studied filmmaking under the tutelage of Mr. Kiyoshi Kurosawa, and we happened to be of that generation which was far behind or far later than the generation that made the so-called golden age of Japanese cinema, where there was this robust studio system. This was an age in which Mr. Kurosawa, Mr. Akira Kurosawa, or Mr. Mizoguchi or Ozu had been making films, but we came decades later after that. But what our university was trying to aim at was to create a small studio system so that we could study all of the elements of filmmaking, that being script writing, that being photography or shooting, or set decoration or set production design, or sound mixing and so forth. And I was able to do exactly that with my fellow members who also participated in the film. To give you a few names, Mr. Yoshio Kitagawa and Ms. Azusa Yamazaki. Ms. Azusa Yamazaki. And I think, therefore, in a way, we were able to, or what Mr. Kurosawa and Mr. Horikoshi had embarked upon has yielded certain, or these kinds of results in our generation. で、この、東京芸術大学の大学院映像研究科っていうのは、インディペンデント映画の作り方とか、ミニシアター文化みたいなものを、そのままどうやって日本の商業映画に、合流させられるかっていう、そういう試みの中で作られたものだと思います。で、それが成功したのかどうかというのは、未だに分かりませんけれども、一つ確実に言えるのは、やっぱりその1950年代とかそういう時代に比べて我々の制作規模っていうのは、非常に小さいということです。そのことは間違いなくて、で、結果としてやっぱりその黒澤明監督のように、もう見たらもう誰しもが説得されざるを得ないような圧倒的な映画っていうのは、もう我々は作れないっていうのが、すごく正直、少なくとも私は作ることができないっていうのが正直な、気持ちです。で、こういう評価をいただいているのは、ただそういう圧倒的な、人をすぐ説得するようなタイプの映画ではなくて、映画にはこういう可能性もあるかもしれないっていう、そういう、オルタナティブな、映画の作り方みたいなものに例えば映画祭であったり審査員の方々というのは、なんかかけるような気持ちで評価をしていただいているんじゃないかと思います。で、その賭けが、最終的に勝ったと言われるように、なんとかこれから映画作りを続けていきたいなということを思っています。And so at the Tokyo University of the Arts, what we were trying to achieve or what we were aiming at was to create or present independent films, or so-called mini theater films or art house films, and try to balance that with the commercial aspect of film distribution, let's say. I don't know if we have been completely successful at doing this. But one thing we can definitely say is that we are no longer able to present films on the same scale or produce films at the same scale as they did back in the 1950s. When you look at a film by Mr. Akira Kurosawa, you are looking at the film with your mouth agape. It's very, very convincing, the films that he made. And what I can say at this point is this is the type of film that unfortunately I myself am not able to make. Talking about the accolades and the appreciation that we received, I think it is not probably for the degree of to which we can create convincing films, but I think we have been able to present certain alternative ways of filmmaking, and I think this is what the international film festivals and their jury members have appreciated. And if that gamble, let's say, went well or has gone well, then that encourages me to further go on with my work as a filmmaker. Yes, Mr. Kovac.
本経済新聞の古賀です。おめでとうございます。この作品も石橋英子さんとの、出会いからできた映画です。で、濱口さんの映画作りの特徴の一つにそういう、出会った才能とのその親密な共同作業から、スタートする映画、偶然と想像もそうですし、ハッピーアワーもそうだと思います。そういう映画作りがありますが、これが今後要するに海外に広がっていく可能性はあるんでしょうか。ドライブ・マイ・カーは、コロナで十分できなかったとはいえ、韓国と、共同作業なさいました。で、今回のベネチアでも、あるいは、アカデミー賞の時にも、いろんな、世界の映画人から、おそらくお誘いもあるのではないかと思うんですが、今後そういう海外で、仕事をしていくことが、増えていくのかどうか、その辺をどういうふうにご覧になっているかというのを聞かせてください。So we have a question from Mr. Koga from Nihon Keizai Shimbun, and the question is about, once again, the process with which you work. Our director has mentioned that this really began with a kind of collaboration project with Miss Eiko Ishibashi, and this seems to be the style in which you have worked in previous films as well. It begins with an encounter with a certain talent or an artist, and then through very close collaboration you're able to make these feature films. That's what happened with Wheel of Fortune and Fantasy and Happy Hour as well. Now, after having done Drive My Car and having your films shown in international film festivals such as Venice and having won the Academy Award, I am imagining that you have probably garnered a lot of attention from international figures as well. Maybe people are approaching you. And so we are wondering, will we be seeing these international collaborations or increasing number of international collaborations with Mr. Hamaguchi in the future? その海外とのコラボレーション、これは興味あります。ずっとあります。ただこればっかりは本当に信頼し合える人たちと出会えるかということがとても大きな、要素だと思います。自分がなんていうんですかね、誰かと出会うことによって、映画を作ってきたっていうのは本当にその通りだと思います。その誰かが、自分を導いてくれるような感覚っていうのが、常にあります。それは石橋英子さんもそうですし、ここにいる大美香さんも撮りながら自分を、この映画を、どこかに連れて行ってくれているような、そういう気がしました。なので、自分にとってはそういう、この人についていけば大丈夫だっていう、感覚を持てる人、そういう人に出会えるかどうかっていうのが全てで、それがその海外の人であることがあれば、その海外でやるっていうことも、十分あると思います。ただそれは、そういうものに出会えるのはそんなに簡単ではないなと思います。So as for possibilities for international collaboration going in the future, I would say that yes, I am indeed very interested if this were to happen. But I think that you first have to meet someone that you can truly mutually trust. As was mentioned, much of my filmmaking has really started with encounters. These encounters were the catalyst in starting all of these projects. And in my case, I tend to collaborate with people that I can allow them to lead me, as did Ms. Ishibashi and Mr. Omika here led me through the production of this film and this project. So if there is such a figure where I can confidently say that I'm all right, as long as I follow in this person's footsteps, I'm all right, then I would be more than happy to collaborate with someone or an international figure. If that person just so happens to be an international figure, then that would be okay with me. But I think that such encounters might be actually quite rare. We are running out of time. I'm going to ask one final, very simple question to both of our guests, Mr. Omika and Mr. Hamaguchi. Have you ever been glamping? 時間がなくなってまいりましたので、最後司会者のキャレンさんから簡単な質問をお二人にいただきました。お二人はグランピングの経験はありますでしょうか？ありません。
No, I've never gone glamping, says Mr. Omika. はい、私もありません。ただ、Neither has our director. ちょっとこの映画のグランピングの取り扱い方について一言だけ言っておきたいのは、このグランピングを作ろう、施設を作ろうっていう人たちが、ある種、最初は悪者として登場してくるわけですけれども、グランピング業界に何の恨みもないっていうことは言っておきたいと思います。どちらかといえばその施設をどう作るかっていうことが問題なので、それは言っておきたいなということで最後に思いました。And the director would like to add one final comment to this question, although he's never gone glamping himself before, and we do talk about glamping in this film and the facilities that they construct, and these characters do appear in the story as bad actors. I have no grudge against the glamping industry whatsoever. I think it really comes down to how you proceed with the process. So I'd just like to make that clear. Join me once again in thanking Mr. Ryusuke Hamaguchi, Hitoshi Omika for being The film will be opening next year, probably at Golden Week time in Japan. And of course, it's continuing onward. The next stop is New York City, where it's going to be at the New York Film Festival. So all of those who are watching from overseas, you'll have a chance to see it soon, I'm sure. We have a one-year honorary membership to FCCJ for our guests, and we do hope that they come back and that Mr. Hamaguchi's next film is also an award winner. 監督の濱口竜介さん、そして大美香均さんでいらっしゃいました。本作2024年ゴールデンウィーク日本公開となります。その前にもさまざまな海外映画祭の展開があると思われますが、次のネクストストップはニューヨーク映画祭、ニューヨークフィルムフェスティバルとなりますので、今日この配信を海外からご覧になっている方、ニューヨークでご覧いただけます本編を。でお二人には1年間名誉会員ということでチケットを、今お渡ししたところですけども、ぜひまたご登壇いただきたいと思います。また新作でも何か受賞されることを願いつつ、お礼申し上げます。Thank you very much.